Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa fa'alina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia kita dalam iman dan Islam dan menambahkan ilmu kita untuk membantu kita memperbanyak bekalan kita dalam perjalanan menuju Allah Subhanahu wa taala. Rekan-rekan sekalian, sahabat-sahabat sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang dijanjikan sebelum ini adalah sesi kita yang pertama daripada pembacaan buku saya yang terbaru, yaitu terjemahan daripada kitab Syarah Ashabil Hadis karangan Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, dan terjemahan tersebut saya berikan tajuk Kemuliaan Ahli Hadis. Kitab masih baru dan boleh didapatkan bagi siapa yang berminat. Dan sekarang ini kita akan memasuki coba untuk membincangkan mukadimah buku ini. Dan insya Allah kita akan coba untuk membaca kandungan buku ini dari awal hingga akhir. Buku ini taklah terlalu tebal sangat, sehingga insya Allah bila Allah berikan kita istiqamah dan konsisten untuk melaksanakan dan membaca buku ini, insya Allah kita boleh menyelesaikannya dalam masa yang tidak begitu panjang, insya Allah. Teman-teman perempuan sekalian, sedikit berkenaan dengan buku ini. Apa yang terkandung di dalam buku Syarah Ashabul Hadis atau terjemahannya, yaitu Kemuliaan Ahli Hadis karangan Imam Al-Khatib Al-Baghdadi. Buku ini, teman-teman sekalian, adalah berkenaan tentang kemuliaan atau sifat-sifat mulia yang terdapat di dalam sebuah kalangan yang bertungkus lumus dalam menghimpun hadis Nabi dan juga menilai kandungan hadis tersebut dan juga menjaga hadis tersebut dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan pada masa Al-Khatib Al-Baghdadi, kalangan ahlul hadis menghadapi sebuah cabaran yang cukup hebat, di mana setengah kalangan yang terlibat dengan pemikiran-pemikiran yang menyimpang daripada sunnah mencoba untuk mencabar kewibawaan al-hadis. Mereka meragukan keilmuan al-hadis dan juga merendahkan keilmuan mereka. Nah, justru buku ini ditulis oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi untuk menjawab semua fitnah dan semua usaha yang dilakukan oleh musuh-musuh hadis atau kalangan anti hadis yang mencoba untuk merusak image tersebut, dan coba untuk dijawab dalam buku Syarah Ashabul Hadis. Dan oleh karena itu, kandungan buku ini akan memberikan kita banyak informasi dan maklumat apa kelebihan-kelebihan yang Allah janjikan kepada ahli hadis, dan juga apa kelebihan-kelebihan yang telah disebutkan oleh diisyaratkan oleh pelbagai hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkenaan dengan kalangan yang mempelajari hadis dan kalangan yang mencoba untuk menghafal hadis dan mengamalkannya dalam kehidupan. Belum lagi kita akan melihat banyak sekali ucapan salafus saleh yang diriwayatkan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi daripada kalangan para ulama tabi'in, para kalangan imam-imam mujtahid, fuqaha yang berbincang berkenaan dengan kelebihan mempelajari hadis Nabi, kelebihan untuk menghafal hadis Nabi, dan paling penting adalah kelebihan untuk mengamalkan sunnah dalam kehidupan kita. Nah, justru buku ini walaupun sangat kecil, walaupun nipis, tak terlalu besar, akan tapi dia memberikan kita inspirasi, dan paling penting adalah memberikan kita motivasi untuk terus berpegang kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam walau apa jua keadaan sekalipun. Nah, justru buku ini menarik untuk kita baca. Mudah-mudahan kita niatkan, mudah-mudahan buku apa yang kita baca ini semakin hari semakin memberikan inspirasi bagi kita untuk mendalami hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam,
dan juga untuk mendalami ilmu yang berkaitan dengan hadis Nabi dan kenaan juga, dan lebih penting lagi adalah bagaimana kita berusaha untuk mengamalkan akhlak para ulama ahlul hadis yang benar-benar mendapat kelebihan yang sangat hebat dalam hafalan dan akhlak dan ibadah mereka. Tanpa membuang masa, kita akan memulakan pembacaan buku ini. Bagi siapa yang telah memiliki buku ini, sila buka muka surat 3. Kita akan membaca mukaddimah buku ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddimah. Segala puji bagi Allah yang telah memilih Islam sebagai agama hamba-hamba pilihannya dan mengutus rasul-rasul yang dipilih daripada makhluk-makhluknya dan menjadikan kita sebagai kalangan yang menjalankan syariat dan agamanya, lalu juga menjaga kesuciannya dan menjalankan sunnahnya. Kami meminta petunjuk kepada Allah dan mengharapkan tambahan anugerahnya. Ini adalah mukadimah daripada Imam Al-Khatib Al-Baghdadi. Selawat dan salam semoga tercurah kepada penutup para rasul, penghulu kita Nabi Muhammad, Nabi tertinggi, manusia pilihan dari semua makhluk, juga kepada para sahabat yang terbaik dan terpilih, serta para pengikut mereka hingga akhir zaman. Amma ba'd. Semoga Allah memberikan taufik kepadamu untuk melakukan kebaikan. Jadi dari pembukaan ini kita melihat bahwa Imam Al-Khatib Al-Baghdadi seolah-olah tengah menulis surat kepada setengah murid beliau atau setengah pihak yang bertanya soalan kepada beliau. Dan daripada surat tersebut lahirlah sebuah kitab. Masya Allah tuan-tuan, ini adalah keilmuan para ulama kita yang terdahulu. Mereka menghasilkan sebuah karya tulis berdasarkan keperluan dan hajat yang diperlukan oleh orang-orang di zamannya. Orang-orang bertanya soalan kepada mereka, lalu mereka menjawab soalan tersebut dengan ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan jawaban yang cukup teliti, cukup panjang, cukup sempurna, sehingga layak untuk dijadikan sebagai buku yang bertahan hingga hari ini dan kita boleh dapat baca dan nikmati pada hari ini. Nah, begitu juga kitab Imam Khatib Al-Baghdadi. Kitab Syaraf Ashabil Hadis asalnya adalah surat yang ditulis oleh Imam Khatib Baghdadi untuk menjawab soalan yang diajukan kepada beliau oleh setengah kalangan daripada murid-murid. Mari sama-sama kita lanjutkan. Beliau berkata, semoga Allah memberikan taufik kepadamu untuk melakukan kebaikan, serta menjaga kami dan kamu daripada melakukan bid'ah dan syubhat. Aku telah membaca apa yang engkau ceritakan berkenaan celaan ahli bid'ah kepada ahli sunnah dan hadis. Juga penghinaan mereka kepada orang yang tekun meriwayatkan hadis dan menghafal sunnah. Dan bagaimana mereka mendustakan perkara yang diriwayatkan oleh imam-imam yang jujur. Mereka mempersendakan ahli kebenaran dengan hadis-hadis palsu yang diciptakan oleh kalangan mulhid yang sesat. Sebenarnya Allah tengah mempersenda mereka dan membiarkan mereka meraba-raba dalam kesesatan. Jadi kita boleh membayangkan bahwa ada seseorang tengah menulis surat kepada Imam Khatib Al-Baghdadi dan mengadu kepada beliau. Imam Khatib pada saat itu tuan-tuan adalah seorang ulama yang paling hebat di dalam hadis. Pada abad ke-5 Hijrah. Beliau meninggal pada tahun 463 Hijrah dan beliau adalah imam al-hadis yang paling hebat di Baghdad pada zamannya. Dan pada saat itu juga kalangan ahli hadis menghadapi banyak cabaran daripada kalangan yang kita sebut sekarang ini secara mudahnya adalah kalangan anti hadis. Kalangan anti hadis pada zaman tersebut begitu kuat. Mereka menguasai kerajaan, mereka juga memiliki sokongan politik, sokongan dana yang cukup hebat, sehingga mereka mampu untuk mempengaruhi masyarakat. Dan salah satu cara yang mereka lakukan adalah mereka mempersendakan. Ya, bagaimana yang disebutkan oleh Imam Khatib Al-Baghdadi ini. Mereka suka mempersendakan kalangan ahli hadis, menganggap bahwa ahli hadis adalah kalangan yang tidak berilmu, kalangan yang istilah kita kolot, tidak konservatif dan lain sebagainya. Dan mereka juga menghina sunnah dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, apa kata Imam Khatib berikutnya? Perkara sedemikian tidak pelik dilakukan oleh pengikut hawa nafsu dan kalangan sesat. Kata Imam Khatib, perkara itu biasa dari dulu lagi. Setiap orang yang berpegang kepada sunnah mesti menghadapi
cabaran dalam mempertahankan sunnah tersebut. Dan setiap orang yang kalangan ahlul bid'ah atau sesat, kalangan yang memiliki akidah yang bertentangan dengan ahlus sunnah wal jamaah, sepanjang masa, sepanjang sejarah selalu berusaha untuk menyebarkan pandangan mereka dengan cara merendahkan dan menghina kalangan yang berpegang kepada akidah ahlus sunnah wal jamaah. Nah, kata Imam Khatib al-Baghdadi, perkara sedemikian tidak pelik dilakukan oleh pengikut hawa nafsu dan kalangan sesat. Antara perkara yang menandakan kehinaan mereka ialah mereka enggan memikirkan hukum hakam Al-Quran, suka membelakangi sunnah, dan bercakap tentang agama dengan akal sendiri. Jadi ini yang dihadapi oleh Imam Khatib al-Baghdadi pada zaman itu. Dan siapa kalangan yang beliau maksudkan ini? Kalangan yang beliau masukkan, tuan-tuan, adalah kalangan Mu'tazilah pada zaman tersebut. Kalangan Mu'tazilah pada zaman tersebut. Kalangan Mu'tazilah pada zaman Khatib al-Baghdadi, mereka sekali lagi memiliki sokongan politik yang cukup kuat sebab penguasa pada zaman itu adalah berada dalam mazhab mereka. Jadi penguasa pada zaman tersebut berpegang pada kalangan pada akidah Mu'tazilah. Justru kalangan tersebut berusaha dan berani untuk menunjukkan dirinya dan berani untuk membincangkan, mendakwahkan secara bebas pandangan-pandangan mereka. Dan pada masa yang sama juga mereka berusaha untuk menekan dan menindas kalangan yang kita sebut sebagai ahlus sunnah wal jamaah atau ahlul hadis pada zaman tersebut. Nah, kata Imam Khatib al-Baghdadi, antara perkara yang menandakan kehinaan mereka, jadi salah satu sifat kehinaan atau sifat-sifat yang sangat menonjol daripada kalangan Mu'tazilah pada zaman tersebut adalah mereka enggan memikirkan hukum hakam Al-Quran. Mereka tak suka bincang tentang Al-Quran. Kenapa? Mereka lebih suka berbincang berkenaan dengan falsafah. Mereka suka berbincang berkenaan dengan akal sendiri. Mereka suka membelakangi sunnah, kata Imam Khatib. Mereka suka membelakangi sunnah dan bercakap tentang agama dengan akal sendiri. Nah, ini tuan-tuan salah satu sifat dari kalangan yang bertentangan dengan ahlus sunnah wal jamaah dari dulu hingga sekarang, yaitu mereka enggan memikirkan Al-Quran, hukum hakam yang terdapat dalam Al-Quran. Kalau kita bawa berbincang berkenaan dengan mereka, kita bawa dalil-dalil pada Al-Quran, mereka tak suka berbincang berkenaan Al-Quran. Mereka merendahkan orang yang berhujah dengan Al-Quran. Dan kalau kita bawa dalil-dalil daripada sunnah dan hadis, mereka juga merendahkan dalil-dalil tersebut. Dan mereka lebih suka bercakap tentang agama dengan akal mereka sendiri, dengan rasa mereka sendiri. Mereka merasa macam agama ini adalah sesuatu yang mesti masuk dalam akal mereka. Segala sesuatu yang tak masuk dalam akal mereka, mereka akan reject begitu saja, walaupun perkara tersebut disebutkan di dalam Al-Quran, walaupun perkara tersebut disebutkan dalam sunnah dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dari dulu hingga sekarang, sifat kalangan yang seperti ini boleh kita katakan adalah sifat kalangan yang bertentangan dengan al-sunnah wal jamaah. Dan sebaliknya, kalangan yang kita sebut sebagai ahlul hadis dan ahlus sunnah wal jamaah adalah kalangan yang berpegang dengan Al-Quran, berpegang dengan sunnah, dan juga berpegang dengan ijma' salaf. Itu sebabnya kita sebut mereka sebagai kalangan ahlus sunnah, yaitu kalangan yang berpegang dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berpegang dengan cara dan metodologi manhaj yang telah ditetapkan oleh baginda Nabi dan para sahabat dan jamaah, yaitu seluruh kalangan umat Islam secara umumnya. Nah, sedangkan kalangan yang menyalahi mereka adalah kebanyakannya tidak memiliki asas dalam Al-Quran yang menyokong hujah-hujah mereka, tidak memiliki asas daripada sunnah yang menyokong hujah-hujah mereka. Bahkan kalau kita coba bandingkan antara pandangan mereka dengan apa yang disebut dengan Al-Quran, selalu berlaku pertentangan. Kalau kita bandingkan pandangan mereka dengan apa yang telah disebutkan dalam sunnah Nabi, akan berlaku pertentangan. Dan Alhamdulillah, kita di negeri ini, di kawasan Asia Tenggara, kita berpegang dengan kalangan dengan akidah ahlus sunnah wal jamaah, yang mana tuan-tuan, kalau kita perhatikan setiap pegangan akidah kita, semuanya berasaskan
dalil-dalil nakli daripada Al-Quran dan Sunnah, dan juga disokong oleh dalil-dalil akli. Begitu juga apabila kita berbincang berkenaan dengan hukum hakam, dengan fiqh, semua perbahasan di dalam hukum hakam kita, bagaimana kita beribadah, bagaimana kita melakukan salat, bagaimana kita berpuasa, bagaimana kita melakukan ibadah-ibadah yang lain, termasuk berkaitan dengan bermuamalat sesama manusia dalam keuangan, dalam bersosial dan lain sebagainya, semuanya selari dengan hujah yang diambil daripada Al-Quran dan diambil daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kembali kepada ucapan Imam Khatib Baghdadi. Jelas sekali tuan-tuan dan puan sekalian bahawa dari mukaddimah ini kita boleh nampak bahawa cabaran yang dihadapi oleh Ahlus Sunnah pada zaman itu sangat hebat. Sebab sekali lagi kalau tuan-tuan baca pengantar yang saya tulis di hadapan buku ini, di bagian pengantar buku ini, saya telah menjelaskan bagaimana kondisi politik dan sosial di zaman Khatib Al-Baghdadi apabila beliau menulis kitab. Bagaimana dominasi pemikiran, ideologi yang bertentangan dengan sunnah telah menguasai sebagian besar dunia Islam pada zaman tersebut. Dan dengan usaha yang diberikan oleh Imam Khatib Baghdadi, Imam Baihaqi dan kalangan para ulama-ulama sunnah lainnya, mereka mampu untuk kembali membangkitkan kehidupan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan berjaya untuk menjadikan akidah tersebut sebagai akidah yang dominan dan bertahan hingga hari ini, dan kita alhamdulillah berpegang kepada akidah tersebut. Nah, kembali kepada Imam Khatib Baghdadi. Beliau mengatakan antara perkara yang menandakan kehinaan mereka ialah mereka enggan memikirkan hukum hakam Al-Quran. Sekali lagi beliau berbincang berkenaan dengan sifat kalangan yang kita sebut sebagai anti sunnah. Mereka enggan memikirkan hukum hakam Al-Quran, suka membelakangi sunnah, dan bercakap tentang agama dengan akal sendiri. Pemuda mereka bergelumang dengan kalimat-kalimat percintaan. Maksudnya apa? Kalangan pemuda di kalangan Mu'tazilah pada zaman itu, tuan-tuan, mereka adalah kalangan yang aktif dalam penulisan syair-syair percintaan. Itu sebab, dan menurut Al-Hadis, perbuatan tersebut tidak selari dengan sifat seorang mukmin yang mesti menjaga diri mereka daripada perkara-perkara yang laghaw, perkara-perkara yang tak mendatangkan manfaat sama sekali. Nah, kalangan tua mereka terpesona dengan ilmu kalam dan perdebatan. Mereka menjadikan agama sebagai objek pertengkaran. Mereka meletakkan diri dalam tempat-tempat berbahaya. Kata Imam Khatib Al-Baghdadi, kalau kita perhatikan kalangan Mu'tazilah yang hidup pada zaman tersebut, yang selalu menghina Ahlul Hadis, selalu merendahkan Ahlul Hadis, mereka sendiri memiliki sifat-sifat yang sangat teruk dan sangat buruk. Kenapa? Sebab mereka mereka menjadikan agama sebagai objek pertengkaran. Maknanya mereka suka sangat berdebat dalam perkara-perkara agama. Padahal agama ini bukan untuk perdebatan. Nanti kita akan baca berbagai ucapan daripada salaf saleh kita. Agama ini bukan untuk perdebatan. Agama ini adalah untuk diamalkan. Semakin banyak perdebatan kita terlibat, semakin peluang kita untuk mengamalkan agama biasanya akan jauh. Dan itu yang disebutkan oleh para salaf saleh kita, disebutkan oleh banyak ulama. Kalau Allah menginginkan kebaikan dalam suatu kaum, maka Allah akan menutup pintu perdebatan dan membuka pintu amal. Sebaliknya, apabila Allah menghendaki kehancuran bagi satu kaum, maka Allah akan membuka pintu perdebatan dan menutup pintu amal. Bermakna kalau Allah ingin suatu kaum yang berada dalam jurang kehancuran, biasanya mereka tidak tergerak untuk melakukan sesuatu untuk memperbaiki diri mereka. Mereka lebih suka untuk berdebat. Mereka lebih suka untuk bertelingkah. Mereka bersuka untuk bertengkar satu sama lain, berpecah satu sama lain. Padahal banyak isu-isu penting yang kalau kita ambil tindakan, kita boleh dapat menyelesaikannya dengan baik. Dan ini yang kemudian
berlaku di kalangan umat Islam pada zaman Khatib al-Baghdadi tersebut. Beliau menyebutkan keadaan di mana umat Islam pada saat tersebut, pada zaman tersebut, mereka lebih suka untuk berdebat dalam perkara agama. Padahal agama kita menghadapi banyak isu yang sangat hebat, banyak perkara-perkara yang perlu ditangani dengan baik dan perlu memerlukan sumbangan kita, memerlukan action daripada kita. Dan apabila kita sudah terbiasa untuk berdebat satu sama lain dan bertengkar untuk setiap isu-isu yang kecil, kita akan terpalingkan atau mengabaikan perkara-perkara yang besar dan perkara-perkara yang boleh menghancurkan diri kita dan masyarakat kita. Nah, mereka menjadikan agama sebagai objek pertengkaran. Sekali lagi, ini adalah satu bentuk yang dikritik oleh Imam Khatib al-Baghdadi. Beliau mengingatkan bahwa agama ini bukan untuk dipertengkarkan. Semakin banyak orang bertengkar dalam agama, biasanya tuan-tuan adalah orang yang paling jauh daripada mengamalkan agama. Orang yang mengamalkan agama fokus pada bagaimana saya mengamalkan agama ini dengan baik. Bagaimana saya boleh meningkatkan ilmu saya untuk meningkatkan amal saya. Bukan meningkatkan ilmu untuk boleh mengalahkan lawan saya. Meningkatkan ilmu untuk merendahkan orang lain. Meningkatkan ilmu untuk mengalahkan orang lain dalam perdebatan. Akan tapi apa yang berlaku di kalangan Mu'tazilah, kalangan yang disebut oleh Imam Khatib al-Baghdadi sebagai ahlul kalam pada zaman tersebut, mereka suka sangat bertengkar, mereka suka sangat berdebat, dan mereka belajar meningkatkan ilmu bukan untuk diamalkan, akan tapi mereka meningkatkan ilmu untuk memenangi satu perdebatan, memenangi satu polemik, memenangi satu pertelingkahan perbincangan dalam isu akidah, isu fiqh yang berlaku pada zaman tersebut. Syaitan selalu mendorong mereka, kata Imam Khatib. Syaitan selalu mendorong mereka untuk menolak kebenaran dengan kekeliruan. Jika ditunjukkan kitab-kitab hukum yang berkaitan dengan hadis Nabi, mereka membuangnya ke tepi dan enggan membacanya. Mereka mempersenda orang yang membawa dan meriwayatkannya. Dengan angkuh mereka menolak agama dan mencela imam-imam kaum muslimin. Masya Allah, ini yang berlaku pada zaman itu. Dan pada zaman itu, tuan-tuan, sekali lagi, dan ini adalah sifat daripada kalangan yang menyalahi sunnah, adalah mereka suka mencela ulama-ulama terdahulu. Apabila dikatakan pandangan ini menyalahi pandangan Imam Malik bin Anas, mereka mengatakan siapalah Imam Malik bin Anas itu. Pandangan ini menyalahi Imam Syafi'i, mereka mengatakan siapa Imam Syafi'i. Mereka tidak menghormati para ulama. Mereka tidak menghormati para ulama. Mereka dengan angkuh mereka menolak agama dan mencela imam-imam kaum muslimin. Merasa diri mereka lebih hebat daripada imam-imam tersebut. Dan ini adalah sifat kalangan yang berlaku pada zaman Khatib dan mungkin berlaku juga pada zaman sekarang. Dan kalau kita melihat kalangan-kalangan tersebut, yang apabila kita bawakan pandangan-pandangan para ulama salafus saleh kita, pandangan Imam Syafi'i, pandangan Imam Malik, pandangan Imam Abu Hanifah, pandangan Imam Bukhari dan lain sebagainya, dan mereka coba untuk menolaknya dan merendahkan imam-imam tersebut dengan menganggap bahwa diri mereka lebih hebat daripada imam tersebut, maka orang tersebut termasuk dalam kalangan yang disebutkan oleh Imam Khatib al-Baghdadi. Mereka lalu membanggakan diri di hadapan orang awam bahwa mereka telah menghabiskan usia dalam ilmu kalam. Ilmu kalam apa yang dimaksud di tempatnya? Ilmu kalam sekali lagi tuan-tuan adalah ilmu yang pada zaman tersebut mereka anggap sebagai ilmu yang sangat rasional. Ilmu yang memberikan mereka kemampuan untuk berfikir berkenaan dengan perkara-perkara yang paling halus dan paling abstrak. Dan perkara tersebut dan ilmu kalam sekiranya digunakan untuk sebagaimana yang digunakan oleh Mu'tazilah pada zaman itu, yaitu untuk meruntuhkan hukum-hukum yang disebutkan dalam Al-Quran, atau untuk menolak kandungan dalam hadis, atau untuk merendahkan imam-imam para salafus saleh kita, maka confirm ilmu tersebut adalah ilmu yang salah. Akan tapi pada masa yang sama, kalau ilmu ini memberikan kita
kemampuan untuk mempertahankan Al-Quran, kemampuan untuk mempertahankan sunnah, maka perkara tersebut tidak salah. Sebagai sebuah ilmu ini tidak boleh tidak dihukumkan sebagai salah atau benar. Akan tapi bagaimana kita menggunakan ilmu tersebut. Jika digunakan untuk kebenaran maka dia adalah baik. Apabila digunakan untuk meruntuhkan kebenaran, tentu adalah ilmu tersebut tidak baik. Mereka menghukum sesat semua orang melainkan dirinya. Masya Allah, ini pun sifat yang disebutkan oleh Imam Khatib berkenaan dengan ulama, berkenaan dengan kalangan ahli yang disebut sebagai kalangan ahlul bid'ah. Yaitu tadi, mereka suka apabila diberikan, dibawakan dalil-dalil Al-Quran, mereka menolak ke tepi. Disebutkan hadis, mereka reject. Disebutkan pandangan ulama, mereka pun tinggalkan. Dan yang berikutnya adalah mereka mengatakan mereka menghukum sesat semua orang melainkan dirinya. Ini pun salah satu sifat ahlul bid'ah dari zaman dahulu hingga zaman sekarang. Apa dia? Merasa diri lebih satu-satunya orang yang selamat, sementara semua orang adalah tersesat melainkan dirinya. Dari dulu lagi hingga hari ini. Kalau kita tengok, Imam Khatib Baghdadi meninggal pada tahun 463 Hijrah pada abad ke-5 Hijrah. Dan kita sekarang berada dalam abad ke-15 Hijrah, maknanya 1000 tahun sebelum beliau hidup, berbincang berkenaan dengan kalangan ahlul bid'ah macam beliau berbincang berkenaan dengan ahli bid'ah pada zaman kita juga. Sebab sekali lagi tuan-tuan, kalangan manusia ini walaupun mereka telah berganti generasi, berganti orangnya, dan juga mereka berada dalam tempat yang berbeza dan zaman yang berbeza, akan tapi mentaliti mungkin tetap sama juga. Mentaliti adalah mentaliti yang sama. Ada dua kalangan, antara kalangan yang mengikut sunnah ataupun kalangan yang mengikut bid'ah. Kita jangan tengok dakwaan. Sebab setiap orang boleh mendakwa bahwa dirinya, saya adalah kalangan yang betul, engkau yang silap. Atau dakwaan bahwa saya adalah kalangan yang paling benar. Tak, akan tapi kita melihat dan menilai satu kalangan atau seseorang mengikut sifat-sifat dan ciri-ciri yang terdapat dalam dirinya. Siapapun mereka, apapun yang dia dakwa, kalau dia memiliki sifat-sifat ahlul bid'ah yang disebutkan oleh Imam Khatib Al-Baghdadi ini, maka dia adalah kalangan yang kita sebut sebagai ahlul bid'ah. Apa sifat-sifat tersebut? Tadi beliau antaranya, kembali saya ulang, bahwa mereka apabila dibawakan ayat-ayat suci Al-Quran mereka reject. Apabila kita bawakan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka reject. Apabila kita bawakan pandangan para ulama, a'immah, fuqaha terdahulu dan terkemudian, mereka pun tak terima. Lalu mereka berfikir, berbincang tentang agama dengan akal mereka sendiri, dan berikutnya mereka merasa diri mereka satu-satunya yang benar. Sementara orang lain semua salah, confirm sempurna bahwa sifat-sifat yang disebutkan sebagai kalangan menyalahi sunnah telah berada dalam dirinya. Apapun label yang terdapat dalam kalangan tersebut, apapun dakwaan yang coba dibawa oleh kalangan tersebut, maka kita boleh pastikan bahwa mereka adalah kalangan yang disebut oleh kalangan Khatib Al-Baghdadi sebagai kalangan yang menyalahi ahlul bid'ah, yang disebut sebagai pada zaman itu sebagai ahlul kalam. Mungkin pada zaman ini boleh mengambil bentuk-bentuk yang lain. Pada zaman ini boleh dalam bentuk ahlul Quran, yaitu orang yang mendakwa dirinya kembali kepada Al-Quran dan menolak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sebut sebagai kalangan ahlul bid'ah yang memenuhi syarat-syarat yang disebutkan oleh Imam Khatib Al-Baghdadi tersebut. Sekali lagi, apabila kita berbincang berkenaan dengan aliran-aliran ini, tuan-tuan, ideologi yang pernah hidup pada zaman dahulu, maka kita antara yang kita boleh dapatkan mungkin adalah berkenaan dengan apa pandangan mereka, bagaimana pandangan mereka berkenaan dengan isu-isu akidah tertentu. Tapi yang lebih penting lagi adalah kita boleh dapatkan daripada kalangan buku-buku tersebut adalah psikologi, mentality kalangan-kalangan yang pernah hidup dan ada pada zaman dahulu dan mungkin boleh menjelma semula pada zaman sekarang. Dan Imam Khatib memberikan kita beberapa list
beberapa sifat-sifat tertentu yang mana kalau kita bandingkan sifat itu kepada orang lain ataupun pada diri kita sendiri, kita dapat menilai di mana kedudukan kita. Kita dapat menilai adakah kita termasuk dalam kalangan yang disebut sebagai ahlul hadis dan sunnah, ataupun kita termasuk dalam kalangan yang disebut ahlul kalam dan ahlul bidah. Jadi ini semua berkenaan dengan sifat-sifat dan berkenaan dengan kriteria-kriteria tertentu yang sangat jelas dan sangat tepat disebutkan oleh Imam Khatib Baghdadi. Nah, mereka menghukum sesat semua orang melainkan dirinya. Ya, saya nak coba elaborate lebih jauh berkenaan dengan sifat ini, yaitu salah satu sifat yang terdapat pada kalangan tertentu yang disebut oleh kalangan Khatib Baghdadi sebagai menyalahi sunnah adalah suka menghukum sesat semua orang melainkan dirinya. Ada sebuah hadis, tuan-tuan, disebutkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu man qala halakan nas faqad ahlakahum. Siapa yang merasa, yang berkata, berpandangan bahwa semua orang telah sesat, semua orang telah binasa, maka orang tersebut sebenarnya adalah orang yang paling binasa. Istilah kita dalam bahasa yang mudah dipahami, siapa yang mengatakan semua manusia ini ahli neraka, sebenarnya orang yang cakap seperti itu adalah orang yang paling layak masuk neraka. Atau orang yang mengatakan semua manusia telah sesat, maka orang tersebut adalah orang pertama yang paling sesat. Nah, justru hadis ini mengandungi satu kaidah, mengandungi satu pengajaran yang sangat penting, yaitu setiap kali ada orang yang merasa dirinya satu-satunya yang paling benar dan yang merasa satu-satunya orang yang paling layak untuk masuk surga, sebenarnya orang tersebut adalah orang yang paling layak masuk neraka. Bermakna orang tersebut adalah orang yang telah menjahanamkan orang lain, sebenarnya dia telah menjahanamkan dirinya sendiri. Nah, justru sikap ini mesti dijauhi. Sikap ini mesti dijauhi. Sikap ini sekali lagi adalah sifat kalangan orang yang menyalahi sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sifat daripada kalangan yang tidak selari dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kalau kita membaca berbagai hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita akan dapatkan bahwa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selalu membuka peluang dan kesempatan untuk orang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala walau apapun yang dia pernah lakukan, walau seteruk mana yang dia telah lakukan, maksiat sebesar apapun yang telah dia lakukan, tetap ada peluang untuk untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setiap orang yang merasa dirinya ingin kembali kepada sunnah Nabi dan ingin mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sepatutnya adalah memiliki sifat seperti itu, mentality seperti itu, yaitu mentality untuk membuka peluang pintu surga seluas-luasnya. Sebaliknya, orang yang menyalahi sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah berusaha untuk menutup pintu surga serapat-rapatnya dan hanya membuka sedikit saja peluang masuk surga pada orang-orang tertentu, yaitu pada dirinya dan orang-orang yang dan kalangan yang satu bulu dengannya. Dan ini sekali lagi adalah bertentangan dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sekali lagi, walau apapun label yang terdapat dalam kalangan yang dibawa oleh kalangan tersebut, maka sebenarnya dia tidak selari dan tidak sejalan dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ada sebuah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Samurah bin Jundab radhiyallahu anhu, bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berbincang berkenaan dengan tentang dua orang manusia. Satu orang manusia ini, satu orang daripada mereka adalah orang yang sangat rajin beribadah. Pada masa yang sama, satu yang lain rekannya adalah orang yang sangat rajin bermaksiat. Dan orang yang rajin beribadah ini, tuan-tuan, orang yang sangat taat beribadah ini, hari-hari berdakwah, hari-hari menasihati rakannya tersebut, mengajak dia untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melarang dia daripada melakukan maksiat. Akan tapi pada masa yang sama, kawan dia nih yang melakukan maksiat tetap degil juga. Dia tak nak dengar, dia tak nak ikut, dan tetap kekal dalam keadaan melakukan berbagai maksiat yang dilakukan.
Satu hari orang yang rajin ibadah ini, dia sudah fed up. Dia kemudian mengatakan, wallahi, wallahi, demi Allah, dia katakan, Allah tidak akan mengampunkan awak. Wallahi, wallahu la yaghfirullahu li fulan. Dia mengatakan, demi Allah, Allah tidak akan mengampuni awak. Aku dah nasihatkan engkau. Aku dah larang engkau melakukan maksiat. Aku dah ajak engkau semua sampai berbuih. Mulut aku ajak engkau, engkau tak nak terima juga. Akhirnya dia katakan, confirm lah awak ini tak akan masuk surga. Allah tak akan ampunkan engkau. Apa yang berlaku tuan-tuan? Dua orang ini kemudian meninggal dunia. Dua orang ini meninggal dunia. Lalu kemudian di akhirat Allah bangkitkan kedua-dua orang tersebut. Lalu Allah berfirman, man zalladzi yata'alla alayya anni la aghfiru li fulan. Siapa tadi? Kata Allah Subhanahu wa taala, siapakah orangnya yang bersumpah dengan namaku lalu mengatakan bahwa aku tidak akan ampunkan si fulan? Mana orangnya? Mana tadi orang yang mengatakan bahwa aku tidak akan ampunkan si fulan? Wallahi, tadi kan orang tersebut mengatakan, wallahi, demi Allah, Allah tak akan ampunkan engkau. Allah kemudian bangkitkan kedua-duanya dan Allah murka, lalu mengatakan, mana tadi orang yang mendakwa dan bersumpah dengan namaku dan mendakwa bahwa aku tidak akan ampunkan si fulan karena dosa-dosa yang dia lakukan. Pada hari ini, fa inni ghafartu li fulan wa ahbitu amalah. Kata Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini aku ampunkan orang tersebut dan pada masa yang sama aku hapuskan amalan engkau. Dan hadis ini tuan-tuan sekali lagi kalau kita coba untuk renungi, coba untuk tadabbur, masya Allah terlalu banyak nasihat-nasihat dan pengajaran-pengajaran yang sangat relevan pada zaman sekarang. Apabila pada zaman ini terlalu ramai orang yang merasa diri lebih baik daripada orang lain. Terlalu ramai kumpulan yang merasa diri mereka lebih baik daripada orang lain. Dan berapa ramai orang-orang tersebut yang kemudian melampau dan merasa diri mereka adalah satu-satunya ahli surga. Pada masa yang sama, mereka memandang kalangan yang lain atau orang yang berbeda pandangan dengan mereka sebagai kalangan ahli neraka. Lalu mereka dengan sombongnya mengatakan, hanya aku masuk surga dan demi Allah mereka tak akan masuk surga. Mereka adalah layak confirm masuk surga. Mereka adalah layak masuk neraka dan lain sebagainya. Dan sikap seperti ini, sebagaimana hadis riwayat Imam Muslim tadi, menunjukkan bahwa mereka sebenarnya telah berada dalam kalangan yang sesat. Pada kalangan yang tidak selari dengan sunnah dan tidak selari dengan semangat Islam yang dibawa oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, apabila kita merasa diri kita adalah kalangan yang satu-satunya layak masuk surga, pada saat itu sebenarnya kita sangat jauh daripada surga. Pada saat kita merasa diri kita satu-satunya yang layak masuk surga, maka sebenarnya kita pada saat itu adalah berada dalam tempat yang paling jauh daripada surga. Dan sebaliknya, apabila kita merasa bahwa surga ini begitu luas, arduha ka'ardis samawati wal ard. Surga ini sangat luas, terbuka untuk semua orang. Syaratnya adalah orang tersebut bersedia untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebesar apapun dosa engkau, Allah akan ampunkan. Sebesar apapun kesalahan yang telah engkau lakukan, tetap terbuka taubat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita berbincang berkenaan dengan dalil, maka kita akan terlalu banyak jumpai hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang berbincang tentang perkara tersebut. Salah satunya hadis berkenaan dengan orang yang telah membunuh 99 orang, bahkan 100 orang, dan dia ingin bertaubat. Bagaimana hadis Nabi menyebutkan bahwa Allah tetap menerima taubatnya. Allah membuka peluang untuk orang tersebut bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila orang yang telah membunuh 100 orang pun Allah boleh ampunkan dan masih berpeluang untuk masuk surga, siapalah kita untuk menutup pintu tersebut daripada sahabat-sahabat kita yang mungkin mereka masih aktif melakukan ibadah, yang mungkin mereka masih rajin melakukan perkara sunnah, yang mungkin masih membaca Al-Quran. Hanya saja karena berbeza pandangan dengan kita, kemudian kita tutup peluang tersebut, maka siapa yang melakukan perkara itu sekali lagi, dia telah bertentangan, berbeza
atau menyalahi jalan yang telah ditetapkan oleh sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itulah kemudian tuan-tuan, Imam Khatib Baghdadi walaupun berbincang berkenaan dengan sesetengah kalangan yang menyalahi sunnah, yang berbeza dengan sunnah pada zamannya, sebenarnya tetap kekal relevan pada zaman sekarang. Masih mentaliti itu berada dimiliki oleh setengah kalangan yang hidup pada zaman sekarang. Justru ini menunjukkan bahwa apa yang disebutkan oleh Khatib Baghdadi dalam buku ini masih kekal relevan untuk menjadi pengajaran dan perbincangan dan juga rujukan untuk kita bersikap, untuk kita mengambil pengajaran daripada buku yang kita baca ini. Oleh karena masa yang tidak memadai pada hari ini, mungkin kita akan berhenti sekejap di sini dan insya Allah kita akan lanjutkan semula pada hari Ahad yang akan datang dan kita akan coba untuk membaca buku ini hingga ke akhirnya insya Allah. Tetap bersama saya insya Allah pada minggu hadapan, dan bagi siapa yang ingin mendapatkan buku ini boleh dapatkan di beberapa rekan-rekan yang menjual buku ini, antaranya di Shopee, boleh Google dan lain sebagainya. Insya Allah kita akan jumpa semula pada minggu depan untuk melanjutkan bacaan buku ini. Mohon maaf sekali lagi kalau ada kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.